Tumakbo. Kami sa batin iyaku, pwedeng kami sa batin iyaku, pwedeng kami itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako mga kada kayo. Basta kumamit ka. Pagyamanan tayo, ti Diyos iti ayat na kada tayo, babaan ken Kristo. Isuti mo na nga nang ipaay ti ayat na kada tayo. At daydayaw tayo kenkwana. Subadan tayo dahi ti naayat, babaan mo ti panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Pagbabawyan tayo ro dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, gapo itaayat mo, pinasanto na kami, nupay managbasol kami. Kastapay a pinagasat na kami, nupay nakurapay kami. Tarabayin na kamkadi, tapno da kami nga addaan iti pamati. Maaddaan kampay ti kinamaingel, nga agtali na iti sidong taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di maibasa na daw iti aramid dagiti apostoles. Timakdan ni Pedro ket nagsao kalagiti apostoles ken panglakayen. Kinunana kakabsat ko pagamuyo kadagiti imon unangal daw siya amay sa kada kayo pinilinak ti Dios amay kasaba itinembag adamat kadagiti hentil tapno dumnget ken mamati daw ket ti Dios ang makamo iti puso dagiti tattao impakita na tiya na among na kadagiti hentil babaen ti panangted na kadakwata iti Espiritu Santo akas iti panangted na kada tayo. Awan ti inaramid ti Dios apakaidumduman tayo kadakwada. Dinanusan na dagiti puso da agsipot ta namati da. No kasta ngaron apay asuotan niyo ti Dios. Babaen ti pangipablakyo kadakwada iti awit adi nabaelan dagiti amma tayo ken oray pay da tayo. Saan kumaakas ta mamati tayo may salakan tayo babaen ti parabor ti Apo Jesus akas met karakwada. Naulimet ti grupo bayat ti panagdengeg da iti padpadamag da Bernabe ken Pablo may papan kariti datdatlag ken milagro nga inaramid ti Dios kariti hentil babaen kadakwada. Kalpasan ti panagsarita da nagsao ni Santiago kakabsat kinunana denggenda kadi kay palpalawag ni Simon de ti panangipakita ti Dios ti panangipatek na karagiti hentil babaen ti panangpili na karagiti tattawa matpaay tinagan na panignikan daytoy ti kinuna dagiti propeta kastayran na tinasantuhan asurat Agsubliato kalpasan daytoy kunati ako
ket bangunek to tinarpo kabalay ni David. Tari maanek to rin itinadadayan apaset na ket patak direkto manen. Iti kasta day tidaddo mapay atat tao pero kendan to ti Apo. Amin ahentil ngay nayabak nga agbalin ako kwak. Kasta ti kuna ti Apo ang nangipakaam mo iti detoy iti nabayagin at tiyempo. Iti panagkunak intulo ni Santiago. Ditay kumariribukin dagiti hintil ngagturong iti Dios. Suratan tayo ket diida ket ibaga tayo dagitoy. Di kay mangan kariti kanin asan anadalos agsipot tamay na idaton da kariti ti Diosen ni senyo ti moralidad. Di kay agsidati saan anapadara nga animal ken iti dara. Tanabayagen naibasbasa iti linteg ni Moses kariti sinaguga iti aldaw panaginana. Kaya't may kaskasabada, iti sa una, iti tunggal, ili, ti sao ti Apo. Ipakamoyo ti dayag na, karagiti pagilian. Kantaan nyo ti Apo, iti baro kanta. Kantaan nyo ti Apo, da kayo amin at ataw iti daga. Wen, kantaan nyo ti Apo, ket itanokyo tinagan na. Inaldaw nga ipakamuyo ti damag, ti pananisalakan na. Ipakamuyo ti dayag na, kariti pagilian. Dagiti nakaskas daw nga aramid na, kariti amin a tao. Ibagayo kariti nasyon, agarin ti Apo. Impasdek na, analaing ti daga, ket isot gapuna asaan ang magunggon awan to ti dumduman na inton o komen na iti tattao na. Pakamuyo ti dayag na kariti amin ang Panginoon. Sa bulembay ti pagayan ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitet to kenta, Ti Apo adda kumaal kada kayo. Sa kumamit lenta. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti Panginoon Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ayaten kayo akas ti panagayat ti Ama kanya. Agtalinaed kayo iti ayat ko. Nutong palin nyo dagiti bilin ko agtalinaed kayo iti ayat ko. Akas ti panangtungpal ko kadagiti bilin ni Ama. Ket agtaengak iti ayat na. Imbagak daytoy tapno tiragsak ko adda kuma kada kayo. Ket naan anay kuma tiragsak yo. Ti ebanghelyo ti Apo. Dahil may kau Kristo. Imbaga rabi tayo amin Apo. Salamat din sa mo dati boses ko ta nagdigos ang titudo di malam. Hindi ka piksan na ta inikat may dagitay agsulat. Di jay ayan di downspout, di jay gater tayo. Nagtinag, tas alam malagi no agtudo. Malipatan mo no regular nga ka, di kumpento. Nagdigdigos, akja mo nagdigos nga dagos idinalpasen. Hindi kaslama ada nakaturumpa na ito yung boses ko. Pilitek tagbalik na naman. Di pa lang rimuan. Lati barbaring nahaan nga kumaro. Dati man na, dati ebanghelyo tayo, ayat. Kinabayag tayo niya, explain na tayo. 2,000 years ago ni, more than 2,000 years ago, ni Apo Isusan, imbaga na idinti ayat. Ape nga, gingatat ka, hantay latta nga maper-perfect dahil tanga ayat. Ape nga, awam mo, ilati na tayo kunadan nga kasla ko ayon na ti, ano na ganan, ang mga fulfillment. Tadamot ang maka-fulfill, adumot ang nagitay ko nga, ayon na ti panaka ko, completeness. Nga completeness, panaka buo na nga dahil tayo, malpas tayo kumanday tanga ayat. Sa bagay, malpas tayo na ka end of the world na tan.
Nga apa yang aging gatata ka struggle mo ti amin. Apa yang aging gatata ka agis struggle tayo amin may papanti ayat. Sino kada kayo tinaka-perfectan ti ayat? Ayaw. Ang garong to diya kamo pa no apa nga day aging kanya tayo agis struggle tayo amin nga agayat. Kinakabaybayag na imbaga nagsimple, love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, love your neighbor as you love yourself. One Father, na the recollection, at the confessor, wow, kaya tayo mo tiagaya. Itong remork ka nakitan, dahil nakautang kin ka ako. At the rete kas la remote control di sarang ko. Katla, hindi mo pa'y. Da kayo, ala ko man, apa yung nga aging gana tata, ado gamin na ito misconception na ti ayat. Nga dali ti barkada ko muna do mga lalaki mo. Lo kayo, sinsilpot kayo, kada kita asawa yo. Ay etek ni bagit ko, Father, kasabay nga ron, niya si tetext ang, naynayunak lakan, Father. Tumadi haan isuna ay ayatek ng naynayunak. Diyan, mawatan data. Kapaya nga naynayunak. Kaya ko na, nakala ko man ay ayatek, doada mo nga ayat dapat ay awanan na. Madin ada ya misconception de ya nahala ko ma. No ada asawa mo, ing kasar mo. Kaya ipakita mo ti ayat. Wala ka i-priority mo pang ronaan. Kanay na yung naklaan pa. Haan na ako siguro day jaya. Haan na ayat day jaya. Gartem. Umay di gartem. Nya kinamay-mayat nga tawag na ako na nepoplo. Talugartan ko na tayo ka hamang amura kita obeng ko na na iso ka na may-mayat nga sa ko na nepoplo. Oto. Kung na kayo nga nag-recollect ay na kayo nga nag-seminar. Kasi tumata, alam ko man, dahi adan, ka ayat mo, nay-nayo nakla, ako dahi jayan, ti ayat iti ay kala ko mati garteman las ko na nali jayan kinagartem iti lasagan tanda mo asawa mo haan nga ayat day jayan. Although mga misconception ay niya na ganan, mistake di pa nag-aawat tayo kung ano daduma ata kaslang rod isugarod nga rin tayo ni bakit na nala na daduma nagrigat pa yung ni bakit na ala agabrod pa'y mapanpay jay abroad sa sakripisyo na lang kay ayat na di pamilya tunukan kada sa bali di lalaki or baliktad di lalaki di napandi jay apa ya kami napagpatagmagan siya di gartem sinurot di gartem na sinurot na di gartem di lasal kasla ko madaya ito nanda ka ayat na haan na ayat anya pa na kita kalaban na di ayat tayo mapungkuna tayo material things. Sa likwa, anyaman, kwarta, daga, lugan, balay. Di ayat tayong dadumagas di ka, at misconception niya, mistake di pa nangawat tayong daduma, apaya, ay ayatom la una gilugan mo. Apay nga nagkaroon katilugan, tapno isulat di pa, madili dyan. Apaya kala, ayatom la una di kwarta, apaya nga mingagsapol ka. Ti purpose na nga agsapol ka, ikarigata mga addaan ti kwarta, apaya, di nga rin panagayat mo, di pamilyang agtrabaho ka, tapno maiserbim, haan nga tay nagsapol ka, tapno binukudang, rong-garong. No nagpatinggalaan, igisan ni kwa di ayat ka, ang mga inserbi, haan mo lang nga ayat di, sobra nga panagayat ti sa di kwa, haan nga ayat di dyan. Kina-agreed, kinaagong, kala ko majitaga, nga pa yan, ikan na tayo ti pagyanan tayo. Apa yang aywanan di dagam tap na dan tumat ay patawid mo da. Ngem umagaw ka kada napatpatugan ti value di jay dagan ngem tao. Nga awanan ti respeto, awanan ti madihan nga ayat da jay. Kinaagom. Already sanay ko. Napintas la unay madayta kuma lamayat maatasan ni pang uno balay mo. Kasi abang pa'y pastor ka mo, tanapintas na una yun. Kada surat, sur-surutan na sagsagatan. Kala pa mo, imamak nga kastan na anya lagi. Abang pa'y ganas nga sumrat. Kadaan yung respeto kasi nga no napatpatagan di value di jay, patag di jay, napatpatagan di jay
sa nikwa, ng tao, mistake lang tang ayat, dayahan lang tang ayat. Adal, sirib. Inikan na ka ti adal mo, inikan na ka sirib mo, tapaya, pag-serving umuna ti pamilyam, pagsapol mo nga rotat na da, pag-serving ti pamilyam, itulong mo ka na kiti, ngam na binukudan, ta intangsit mo, kaya pride. Mapukaw di ayat iyay. Lapaya kami dagiti kakabsat, tingarod pa nang iturong ka, kunani Apo Diyos nga ti ayat nga kung kuna tayo, agturong aming tingkuana, isunatin mo na na dayat. Babaang ka na isusan, Apo isusan. Inted na, inalangon na tayo nga na ilumlong naman, nagbasol, gaputi ayat na, naitanok tayo, gaputi bunyag, na iraman tayo, napakawan ti basol, anak na tayo. Kaamin ko mga ramidan tayo sa nikwa, agsapol ka, apaya, agsimpot ka nga asawa, apaya, ngamin ay ayatin mo di pamilyang, ipalig ng di ayat mo kadakwada. Haan nagpatinggalaang, sa nikwa, kwarta, mayat ti kwarta. Takasapulan tayo ngam no nagpatingga di kwarta laan ti ayat mo nga amo nga itulong haan nga ipara ti pamilyam haan nga ayat ti ay kinaman naging bubukod da dyan. Datalaing mo, tatalent mo, agturong mo laan ti panagayat mo kinikapsat mo anya ti kunangar ni kuna namin ni Apo Jesus aya love one another. Agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ayatom ti Diyos mo ti amin mo. Isungarog na na inraman. Dagiti material abana, sansanikwa, sirib, laing. Dagito'y han nagpatingga na ngamin dito'y. Tano nagpatingga na to yun, agbalin tayo nga managing bubukod. Kalaban ti aya. No, kinagkapande di sa nikwa ang kaham mo nga inyayat kinkapsat mo, awan ser-serbina, nagbalin ka managing bubuk, kalaban ti aya. Nagilain mo ka, wano adal mo, siglat mo, intangsit mo, haam mo nga iserbi ka, dagiti kakabsat mo, managing bubukod ka, haam mo nga kalaban ti ayat. Tate amin ti pagturungan na ti ibagbagan na kung nangarod ni Benedict XVI iti. Huwag surat ti Santo Papa iti. Nganya ti kunana, ti God is love, di jay soy exhortation na jay surat na, anya ti kunana ka, ti agay ayatan haanin nga bilin, song-songbatan tayon dayta nga ayat ti Diyos. Iso nga, amin nga ayat tayo, kala ko masika di ayat mo di pamilyam, agsingkot ka, agtrabaho ka, tapno mampakan mo nga nasaya at may ikaw tinasaya at nga biyagda, di ayat mo kadakwada, tapno maiturong nga bagday-dayo kini Apo Diyos. Dahita sa nikwam, dagita, lugan mo, anyaman nga kayat mo nga paggagartilman, inted na inregalo na king ka, tapno maitulong mo kinkabsat mo, tamaitanok mo idaydayaw ni Apo Diyos. Dahita laing mo, dahita sirib mo, inted na inregalo na kanyang, dahita nga talentong awanti sa bali, tapno maiserbim ka dahita, tapno maitanok ni Apo Diyos, ngam na binukudam, so nga managing bubukod ko nada, ipagarup tayong nakukwa tayon, ipagarup tayong nga dagito iti pakaisalakanan tayo iso di ay kalaban ti ayaw. Anya ti kunana ti ebanghelyo tayo, itid ko ti ayat ko kada kayo. Nututong palo nyo ti bilin ko, adda kanya, adda kada kayo ti ragsak ko, iso nga no, agay ayat kagayam, maragragsakan niya po Diyos. Numakita na nga siya mari na dagiti tao ti ayat niya po Diyos, ka maaay-ayo ni Apo Diyos. Iso nga, every single day, no makaramid ka ti act of love ko na aramid nga, aramid ti ayat. Uray may salaan nga isa, panangsungbat nga nasayaat, dahi taagmalam, awam, dahi taagmalam ka, awam man lang na aramidam no di, nakisinubang, mirogrog, nisuot, kusilap. Awang mo na datagmalang ka, every single din na mag-aramid ka, ti one act of love mo na dahi jayan, mabalin na nga isalakan di aldaw mo. Kanyang tulakan magmalmaliman nga agar-aramid ka, di nagsaya at maiayon ni Apo Diyos king ka. Kakalanglangan na tayo ni Apo Diyos ko na na. Ni Apo Diyos agay-ayat, isang anong agay-ayat, amok ikalanglangam. Kalaban ti kalanglangan, gunana nga kalanglangan na tayo na po Diyos ti Diyos ti at iso nga ti may sangal daw hangkaman lang na gaya ay sa balik kalanglangan. Uray nga tanumilat-milatam tarupang talaga nga nakuraret. Di may isa lang aldaw, padasan ti agaramid ti may isa nga act of love ko na dayayon. Aramid nga
Niya na ganan, aramid ti ayat, isu di agbalin tayo kalaglangan niya po. Kitaan nyo dagiti, sino dagiti mamadre nga Teresa, Teresa of the Child Jesus, Teresa Avila, nakapakpakumbaba na inwarwaragawag na tayo niya ako Diyos. Aging gatatahang pinag-group sa Nipagida, aging gana nga natay na nakapinpintas handa pa apaya, napunpuno dati ayat. Di aramid na napnap no ti ayat. Isuno agayat ka, gumintas ka. Laman, kita dito man bigat. Wow, nagpintas to ko ni kapitanan niyo. Amo to masapol kag paupaunat ka daag papa. Kuno dito agayat ka. Ngem no. Oray na tang kolor, unya, riban, extension amin niya ko rimat-mat mo no talaga nga imot ka nga. Kung guru at-atapon di ka arubang nga takawon na ta sa sa bali ti karuprupan isa man habang araran ni ti ayat agbalin kang karuprupan ni Apo Diyos nga aramid na nga rod daytoy iso nga rod ti ayat na datoy adu na kitay adu ba tayo adu na kitay kakabsat tayo nga nasimple ng di rupa na kagla di aura na adda ayat na uri bakutan uri lakayon uri nokan uri nohaan nga na bang makita di aura na lagaan na saya. So every single day, makaaramid ka ti act of love, aramid nga ti ayat. Practice nga ka na inaldaw. Uray sagday sa. Haang ka nga makaayat no, napno tigura. Haang ka nga makaayat no, may insecure ko, alo na na may mayat mo, iso na nga siya. Amin mga aramid na ka, may insecure ka mat. Amin mga di makikita ang kinikabsat mo, kamadi, ako mo ma-appreciate mo ka na saya, haang ka makaayat. Lipatan mo, dito nakapsat mo, kasla madidi pa nagkit-kita. Lipatan mo, bayaan mo. Hanggang agimula. Tahang ka nga, mabaling nga agayat mo, lagi siya, insecure, umapapal, sakit tinaka, mapakawan. Na anya pa lagi tayo bang mangkukuhan niya tayo lagi diyan kan ako mga diyan apal insecurities sakit tinaga magibalbanos di puso bindi ka makaayat samong to lang mabaling nga aramidan every single day wow mga aramid at man ti ayat ko hinakman sa ikam ti sapatos ni GR teted nang tumok ni ako okay kaya mo na na no ni bisikleta na ngatan. Mapaisip mo lang may sao, kita na paragsak mo di tao, di rimor jay ngipon na nga duwa. Naragsak ka na nung act of love, no, gusto amo dayjay panangiti regalom ore basit la inaldaw day taging gana nga jerupa agbalik nga arop-ropang ni Diyos. Kaya mamartik nila kayo mo, dublyung nga ayatan. Dahil di challenge na nakabailam nga ayatan, dahil may alakay mo nga mamartag, wow, santa ka. Kitaan nyo ni Santa Monica, haan? Drangkard ni San Agustin ni anak na, babaero, immoral di biyak na, nagkarkararag, inayat na, haan na nga imbalang. Haan na nga inlaksib. Inawat na aging gana nga nagbalbali papay ang mumya nagkarkararag ka ti manong nga tawon ka nagsurrender ka tatagayang nga tawon di pa nagbalbaliw na di sayang amuyo at kita pumartet nalakaladay ta kagun nyo arag na doon nagsakitan daw minuman hindi ko mininom father apaya nangato ka no naluto kan tadalong nan gagong ko na kita ang sulingkot dahil sa mga nukiskisayan nyo, inuman na napahaot pa yung nagtuok yung darsin nyo nga, ang lakay, napulutan mo, may ibus mo na, ikam mo na, inyo ragaan ka, sinam mo na, sa nakarton dato, api may sabi lang, dua, ito nagsakit, o sumingkutan. Ama, kita nyo na kita medyo madin ka, dahil sigarilyo, pakete, ito mo sa nakarton. Ito na, kunana ka, ikatukon father, kunana ka, oh di na, linis to rupa na, nagalukas dyan. Luminis di rupa na, handan nga ginom, handan nga pa. Kati problema nga rupa, nubaliktadan tayo. Nila kayo magbarbartat, tapaya, marites ka nga rupa. Challenge mo taklang laki dahil agawid ka nga na banbanog, na panagarado, na panagpa, sumangkot ka. Diyos ko kas la radyo. Sumanao, pata wala ko na naman. Ni aglay-lay us kita sa kayo na ba? Ay po ako nagbita umunag kay pa lang. Anya ganas ng marod.
Ang kalaginuman ay so nga tabla ng kaduma ka. So ako na siguro mo nila kayo, matagi ka kung piwis kang tao. Ang namot. Nang kumamot. Ate Ryan, tayo kailangan na magamatay ti ara ay ang sakit ti ara kada mabalin tayo mga padasan nga haan every single day ka padasan tayo nga praktisan aramidan tayo nga ayat tayo kung ako lumagaan nga biyar kumita kayo lapadasan nyo mga assignment kung ako idinamin sa responsible citizen mo kaya't yung agbalik ti lobo agaramit din na sayaan tatamat padasan nyo kasi saan nyo uray no, inulbog na kayo, di ka padasan lang nga regalwan, ikatlangak man, ikat man, kadigwan, ang adigulaong mo. Nga doon na alam nga ito pa kaimasam ko, wow, dagiti bugbog yung tiitid mo, dagiti ka, dagiti, glaim ka, imot ka na talaga, ano kasi, handa, di out of love na talaga kumapan. Mangbiro kayo, nanurulahan nyo, berbiro kanti sa papat na nga dito. Ayat, padasan naman, magdad na dito, ayat latan nagpipintas to, taga kasilagan, wow, ag-shining to tarupro padan. Daka ito, timo na nga naisalakan, nanganam ay nabiyag. Padasan ti agayat, data sakit mo, pero ano, dapay na sakit natin mo, maagasan, agkotibagi, yan ag-recover. Isumarod nga di tao na ag-confessar no ano sakit na ag-confessar lumaing abayan maikat nga ro di number 1 nga rason ti pa pagsaksakitan na basol sakit tinaka mura nahan na mapakawan. Dat ay adu na gitay umpan na agsakit ka talaga. Ngam na maikat di sumado na gitay lumaing garo. Ano na malaingan din na espiritual sumuro. Abdakan itong tinubong niya po Diyos. Wala, assignment. Nagbisa tayo man, damagat ito man. Nagilis-listakan ito, hindi ko nag-cheat kamot. Pinted mo, ayat datawon. Ang pautang. Madi ati pautang nga dito, ikam tirabong, tapos ikam nagtumot. Ay, madiahan ang ayat dahil. Hana nga pautang. Pure lang. Ilapadasan tayo. Karit, awis, uray na rigat, hangan na lakat, na uray na rigat, nga miso ti awis. Kakabsat na tayo, kaya nagito'y adaton tayo, makaayo ko ma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kat na ipaayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamay tapagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan na iglesia na. O Diyos, babaan dahi tinasantuan na panatisin na gudmigan ka, iranod na kam iti na Diyos mo, ipaay mo ka di. Tadipan nakaamumi iti pudno nga insurong, isot mangiturong ti amin a panagbiag mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Hasta kumamat kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kadpakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidayawam.
Ngem nang runa una iti daytoy a tiempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ti panangidaton na ti bagina iti cross, intong pal na dagiti sakripisyo ti daan atulag. Ket ti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami, isumet laengen tinagserbi apati altar ken kordero ana isakripisyo. Anansata agrab ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Tiyaku a Dios, dagiti amin apaswa. Di langit ken dagat, napno dayti pakaiday-dayawan. Hosana ibigang atwan, dayaw, tiumay binaganti ako. Hosana ibigang atwan. Pudno na apo, abiid ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga roti paimo ta espiritum, amang pasanto kada dito'y adaton. Tapno pagbalinam kati paimo ida kada kami, abagin kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan day di panang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket aminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon na tulak. Iso ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaan ti krus mo, iti ka panabunga, inakamin salakan, sika nanubot. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti dinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pang ti Francisco Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pang pay apo, dagiti katabsat mi apimusayan, as inanama ti panagungar, danto iti sidong takaasim. Awatum kat ida iti sidong karanyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi ako, tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iki agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kenainggasatan a Birhen Maria na ina ti Diyos, ninagasat ako sa nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo. Isuda na kapudno nga nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, magitantanok ken magidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyok ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, kat walgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami nadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungkal ko matinakin mo, dito idagaakas sa dilangit. Ifdan padakam dal daw ito, itikanin mi, tipatinayon maldaw, pakawanan man tibasol mi, akas met pamakawan mi, tibasol lagi tinakabasol kada kami, dinakammet kagayan, mamanurot isuliso. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, ifdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kagbabaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanan na maen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takupo matituray di panakabalin kendayaw kendayaw. O Apo mi Jesu Kristo, kinunan kadagiti apostoles mo kapya, ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi tiningningan, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si kaasikan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kanagbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada tayo may kapya. Amay kakariya basbasol ilo, kasya naman. Cordero Diyos, amay kakariya basbasol ilo, kasya naman. Cordero Diyos, amay kakariya basbasol ilo, ikdem kadakang tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka rin basbasol ti lubo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karin, may kahanyak, nanti may salamat sa kumakain patun. Apo ipaay mo katatulong mo kada kami nga insurong kadagiti na ilangitan abanbanag. Ket itdem ti grasya tapno kagbaliwan mi ti dakes apan nagbiag mi.
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipag-arigan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda ko kada kayo. Hasta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan ti na Santo na misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Bagarabi tayo amin Apo. Hasta may ako.